Noswaith dda a croeso cynnes I bob un ohonoch chi. Mae'r gwasanaeth carolau heno yn gyfle I ymlacio mwynhau canu rhai carolau Nadolig a chael seibiant fach I meddwl am Eniaith y Gris. Gadewch I ni sefyll I ganu clywch wir nef yn seinion un. Roedd Duw'n paratoi'r byd bron o ddechrau amser ar gyfer Nadolig cyntaf hwnnw. Mae'r Beibl yn dweud wrthym ni sut gwnaeth Duw'r byd hwn yn berffaith, ond roedd ddau berson cyntaf eisiau bod yn debyg I Dduw, mi fuon nhw anifydd iddo a ddaeth nhw a pechod a marwolaeth mewn I byd. Hyd yn oed y pryd hynny roedd gan Duw gynllun, ac mi wnaeth o addo y byddai'n anfon rhywun I achub pobl rhag eu pechod a'i marwolaeth. Darllenwch y Beibl fod proffwydi wedi rhagweld y byddai plentyn a addawyd yn cael ei eni o forwyn ac y byddai'n mab Dduw. Mae Eseia pennod 7, adnod 14 yn dweud, am hynny mae'r arglwydd ei hun yn rhoi arwedd I chi. Wel a ferch ifanc yn feichiog, a pham esgor ar fab fe'i geilwn Emmanuel. Cannoedd o flynyddoedd ar ôl ysgrifennu y llyfr Eseia yn llyfr Lwc pennod 1 adnodau 26 I 35 darllenwn y geiriau canlynol yn y 6 mis anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw I dref yn Nadolig o'r enw Nazareth at wyrif oedd wedi ei diweddio I ŵr o'r enw Joseph o Dafydd Mair oedd enw'r wyrif. Aeth yr angel ati a dweud, Haen ffillwell, tydi yr un o rhoddodd Duw ei thadder iddi, y mae'r arglwydd gyda thi. Ond cyffryblwyd ei ddrwyddi gyda'i eiriau a cheisiodd ddiwrnod pa fath gyfarchiad a allai hwn fod. Meddai'r angel wrthi, paid â gofyn, mae'r oherwydd cefais fawr gyda Dduw. Ac wela bwsyn beichiog I yn digorch ac yn esgor ar fab a geilwn ef Iesu. Bydd hwn yn fawr a'r mab yr gorchaf yr geilwyr ef rydd yr aglwyd Duw iddo os rydd dafad ei dad. Ac mae derymas ar Jacob am byth ac ar ei derymas ni bydd diwedd. Medda Mair wrth y angel, sut y digwydd hyn, gan nad wyf yn cael cyfarthrach a gŵr, a tabodd yr angel hi, tawr ysbryd glân ar nat a bydd nerth y gorchaf yn dy gysgodi am hynny, gelwir y plentyn a gehendlir yn sanctaidd map Duw.
plentyn a addawad, fyddai Duw ei hun wedi dod i'r ddeiar. Rydym yn darllen y canlynion o Lwc pennod 2 adnod 4. Ymlaen. Oherwydd ei fod yn perthyn i dde a ddelu dafad, aeth Joseph i fyny o dref Nazareth yng Ngalilia i Juda i dref Dafad a elwir Bethlehem. I ymgorrestu ynghyd a mae'r ei ddweddu ac yr oedd hi'n ddechiog pam oeddent yn cyfarwydd yn amser iddi esgor. Ac esgordd ar ei mab cyntaf anedig, a rymodd mewn dillad baban a osod mewn preseb, a nad o lle yn iddynt yn y gwesty. Yn nes ymlaen yn yr un benod, darllen oedd fod angholion wedi ymddangos i gryw o fugeiliad, i ddweud wrthynt fod Iesu wedi ei eni. Yna dywedodd yr angel wrthynt, peidiwch ac ofni, oherwydd wela yr wyf yn cyhoeddi i chwi yn newid da am lawenydd mawr a ddaw i'r holl bobl, gan wed i chwi heddiw yn ref Dafydd, waredwr yr hwn yw'r Mesaia a'r Arglwydd. Daeth addewidion Duw yn wir, anfonodd yr achubydd i achub pobl rhag pechod a barn. Yn y llyfr Loan, pennod 3, adnod 16, darllen nhw'n Do, carodd Duw y byd gymaint nes iddo roed ei unig fab mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio a mynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol. Os gwelwch yn dda, cymerwch funud bach i feddwl am y rhodd anhygoel yma a'r gobaith sydd ar gael i chi trwy Grist. Gadewch i ni sefyll a chloi'r gwasanaeth drwy ganu o Tyred di Emmanuel.